Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske sinabise kule ndaba izicacele kaPhuso Didejane, ngoba abantu abaninzi ndiyabona banako ukudideka kancinci pha kwindaba yakhe umfana omdala. Lo ucaba ke Kaizer Chiefs ngoku iza kumphunyuka, izawuphunyulwa nguPhuso ngoba ibike afuna uzama uphinde ingathi ifuna ukumboyisa, kodwa ngoku kuyabonakala into yokubana ke hayi iyaphuncukana noPhuso Didejane kakhulu ke ngoba ke iSundowns seyishota kancinci into yokubana ke imfumane ngoku Phuso Didejane, emveni kokubana ke iMamelodi Sundowns ithi abethelela isignature ke kalo mfana ke uSaleng. Nizawukhumbula into yokubana noSaleng lowo wayefuna uya kwiKaizer Chiefs, kwacaba ke unesigulukhulu sakhe neOrlando Pirates esimenze into yokubana ke anyamezele umfana omdala ke ayozigcinisa kwenye timu. Emveni koko iKaizer Chiefs naku ke ngoku iphulukwa ngumfana kaSaleng, ngqe uSaleng eyojoyina pha iSundowns, ibethelele ke isignature kaSaleng iMamelodi Sundowns. Ngoku isezithendeni ke zikaPhuso Didejane iMamelodi Sundowns. iKaizer Chiefs endawuthi ukujonga ayinoba samfumana pha uPhuso. Masingene ke kule ndaba ke kaPhuso. uPhuso naye uthe xa wayebuzwa ngeKaizer Chiefs wayicacisa into ethi yena kananxa neKaizer Chiefs, nanini naye nebengabuyela pha kwiKaizer Chiefs ngoba ke vele ebecinga into yokubana ke bomi lizohamba maphinda abuyele pha kwiKaizer Chiefs. Ewe uyavuma ngendlela abakhutshwa ngayo noOmega Mdaka pha liqela ke leKaizer Chiefs. Ndinikhumbuze isizathu sabenza abafana babeke phuma pha eNaturena 1 baya abafuna uba ngoball boy pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Loo nto ke yakhokela into yokubana babizwe eofisini. Uthi xa ecacisa ke uPhuso uthi zange kubekho ne-hearing apho baxele into yokubana qha bangaphuma ngaphakathi kwiKaizer Chiefs bahambe. Uthi nabo zange babuze, bavele basukuma nabo bahamba, kanti ke uzawucholwa pha yi-TS Galaxy. Yafika i-TS Galaxy yamnikeza ichance ukubana ke azibonakalise. Uthi ngenene uzibonakalisile ke pha kwi-TS Galaxy. Naku ke ngosewina ke i-Player of the Month, naku ngokusefuna zitimu ezininzi. Umzekelo angaya kwaku-World Cup uPhuso ngendlela ke asefomini ngayo. Ibiliphutha nje kwaele lenziwe pha ngomnumzane Hugo Broos lokubana ke angamthathi kwisquad esibheka pha kwi-AFCON. Injalo ke baphulaphula ndiyaphinda le ntetha ndiyakulanti noba ke ni team edume ngokufuna i-players ezinembeko, noba ni team ke ethanda ukuprotecta ibrand yayo, kayithanda ukuprotecta igama layo, kodwa kwezinye izinto uba kuqoba ilihlo wenze ngathi awubona, ngakumbi izinto ke ezingekho gwenxa lomhlobo. Ngoba ke uPhuso lo besembukela pha kwezintwana ezincinci, ebona ke ukubana ke unesakhono, futhi ke ndiqinisekile kwezi players zonke zincinci zithe zapromothwa yiKaizer Chiefs nguyena mntu ke ebezawufika benomohluko pha kusina team weKaizer Chiefs. Kodwa ke iKaizer Chiefs zange ikwazi noba ke ibanyamezela abantwana, ithi ke nenze ngoba ningabantwana maske siphinde sinijonge. Yavele yathatha isigqibo esiqatha sokubana ibakhulule. Iyayibona na intlekele yenzileyo. uOmega Mdaka udlala kakhulu pha uqela leStellenbosch kula left back, uwina ne-man of the match pha. uPhuso Didejane ngulona ufuna ziSundowns nePirates ziqhuthisana ngaye, naye unzima kakhulu. Iyayibona na umonakalo ethe yawenza phezu kwentloko zaba bantwana iKaizer Chiefs. Sidlule ke lapho futhi sibaleka enye into ke esifuna ukuyibetha phambi kokubana ke siza kwehla sihlale phansi, into yokubala ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs ke ayinoba samfumana uPhuso. yiSundowns eseyishota kancinci into yokubana ke ibe iyamsayina yongeze pha kuSaleng, ibe ngokuqinile Sundowns. Futhi ke ngendlela esibona ngayo, ngendlela esayina ngayo iMamelodi Sundowns, ayingokhadoso lusayina ezi players, ngeke ibe ngukhadoso. Khadoso usayina ke ezi players apha North America, South America, ezi players zakhe zidlala pha kwiSundowns. Ndiqinisekile sasandla siyakrokrisa, ngenzeka kuba sisandla sikaPitso, ngoba ke kukho kwabakho mahlebizi athi uPitso uzobuyela back pha kwiSundowns.
sesijonge ngendlela ke ekusayinwa ngayo abadlali kuyaxoxisa ngathi kanti sikhona isandla sikaPitso pha kule ndlela yalo msayino wabadlali. Ndijonga apha kuSaleng, ndijonga apha kuPhuso ngendlela iSundowns efuna uqokelela ngayo, efuna udibanisa ngayo. Ayiso style sikaKhadoso, ezi sistyle sikaPitso Mosimane nawuthi ndanditshilo. Kodwa ke baphulaphula ke nani ngake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.